Sinivusele emaSwati lamahle, emukelani tindzaba tensimbi yekucala kuso sibuko semaSwati. Libito lami nginguNelisiwe Ndlangamandla, ngihambisana naZama Ndzimandze, kantsi ukhona naThemkosi Mavimbela lotawusiletsela temidlalo. Themkosi, kutemidlalo siphatheleni lamuhla? Ngivusele Neli, ngivusele naye umbukeli ekhaya, sithemba ukuthi naye uphilile. Nase tindzabeni temidlalo sitawucala sibuke tona tindzaba talapha ekhaya, lokuthi indzaba tayo umdlalo we-tennis, lapho khona kungathi likusasa lalomdlalo kukhona lasebalibona kungathi liyachakaza lapha eveni noma litaba ngilelihle kakhulu. Nasiphuma ke siya ngephandle kwelive, sitawubuka tona ke tindzaba ta umdlalo webhola, lapho khona munye webaphathi bemacembu aseNingizimu Afrika kungathi ufuna kungenela lukhetho lamengameli wenhlangano lengamele ibhola khona lapha eAfrika, iCAF. Kepha ke tonke leto ke ngalokugcwele umbukeli tatfola nasekusikhathi setemidlalo. Sibonge kakhulu Themkosi. Maswati lamahla, singene kuto tindzaba. Litiko letemcebo waphansi nemandla lihlangene nelikomiti lelibuke kusebenta kwalelitiko endlini yabaye esikhulu kanye nelibandla lelilawula kusebenta kwemandla agesi eveni, iESERA, kutokhulumisa imigomo yekusebenta kwenkampani yemagesi nekulungisa tindzaba tagesi kuto tonke tindzawo lapha eveni. Lo mhlangano bowubanjelwe ehhotela le-Happy Valley eZulwini. Litiko letemcebo waphansi nemandla lihlangene nelikomiti lelibuke kusebenta kwaleli tiko endlini yabaye esikhulu nelibandla lelilawula kusebenta kwemandla egesi lapha eveni kutawukhulumisa tindzaba tagesi, kakhulu kubeka imigomo yekusebenta kwenkampani yemagesi i-Eswatini Electricity Company. Indvuna yelitiko letemcebo waphansi nemandla Peter Bhembe ithi le migomo itawutfutfukisa live lakaNgwane kutemagesi nekucinisekisa kutsi emaSwati atfola lusito lolufanele etindzabeni temagesi. Sitawubuka ema-guidelines ekuconnecta gezi emakhaya, njengoba nje kuvela tinkulumo letinyenti letifuna kwati kutsi nawu-applyela gezi uchargewa njani. Kuvama-ke kuba netikhalo letinyenti letitsi ngazuthi i-EEC wenta lakutsandzako nangabe asacharge ema-customer njalo ngesikhathi na-apply. Kunetingoni letinyenti ema-customer lakhala ngato endzabeni ye-connection. Sihlalo waleli komiti Big Boy Mamba uthi lo mhlangano umcoka kakhulu njengoba ubuke kulungisa tindzaba temagesi lapha eveni. EmaSwati sekatawati ukuthi le formula kuze kuphumele quotation kuba kanjani, because before bekumane nje kuphuma i-quotation ka-EEC bangati ukuthi le formula isetshenziswa kanjani. Sekutaba nale methodology tariffs letasinike yona esera ukuthi kuze kuthi imali increase kwentiwa naku nanaku nanaku. Uma kubuka ema-guidelines it's either iyehla noma iyenyuka, kutangalo ukuthi kusenta kwabo kanjani, kuyi-two way, itawehla or yenyuke. Thina sitobuka lokho kuprotecta amaSwati ukuthi mayenyuka ingeke inyuke kakhulu, namayehla futhi ingehleli ukuthi inkampani bese ayisakhona isi-operate. Litiko letemcebo waphansi nemandla kanye nelibandla lelilawula kusebenta kwemandla agesi lapha eveni likhutsata emaSwati ukuthi bachubeke ngekuletha imivo yabo ngesicelo lesifakwe inkampani yemagesi i-EEC yekuthi intsengo yagesi ikhule ngalokusikhombisa ekhulwini 7%. Etindzabeni kubika Temalangeni Dlamini, nginamuzi Mkhonda, sisezulwini. Uvelile phambi kwamantshi namuhla Nonhlanhla Masilela loboshelwe licala lapho khona solakala ukuthi ushise indvodza yakhe ngemanti labilako. Nonhlanhla uvele nemmeli wakhe phambi kwamantshi Xolile Nxumalo lombuyisele esitokisini. Nonhlanhla Masilela waboshwa ngalesihlanu ebusuku endzaweni yakaNcesi. Licala lasolelwa lona ukuthi wathela indvodza yakhe Bhekizizwe Maziya ngemanti labilako nakugabanca insimbi ye-12 ebusuku. Nonhlanhla uvelile enkantolo yamanje eMbabane ngensimbi ye-10 namuhla. Bekasephambi kwamantshi Xolile Nxumalo kantsi bekamelelwe nguNkosingivile Dlamini we-Robinson Bertram. Umshushisi kulendzaba nguSilindile Sithole locele ukuthi umsolwa atokele ngekhatsi kute kube ngumhla ka-20 kulenyanga asamele incwadzi yekuvela enkantolo lenkhulu. Inkantolo isivumile lesicelo. Kube sekubonakala liphoyisa lebelingakagcoki tembatfo temaphoyisa lelingumake lichuba Nonhlanhla lingena naye lapho kuphuma khona abasolwa labaletfwe bemnyango wekucondzisa timilo netigwegwe. Leliphoyisa libonakele lilandza imoto lebeyinetinombolo letingasito tahulumende lebeyiluhlata sasibhakabhaka ngembala. Leli phoyisa lisitsele lalandza umsolwa lebekatimbonye inhloko ngesembatfo lebesisaluduku lamgibeta kule moto. Le moto-ke ibonakele iphuma enkantolo ihamba naye umsolwa. Lokuphicile ukuthi beyikhona lenye imoto yemaphoyisa beyimile khona enkantolo leyiye ilethe iphindze ihambise basolwa. Akukavakali-ke ukuthi ingabe lona umsolwa uhambe njani ngemoto lengasiyo yahulumende. Etindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela enkantolo eMbabane. Inkampani yemagesi seyisukumise bhukwana locukethe tindlela tekuphepha kusasebenziswa gesi lapha eveni. Lokhu kulandzela tigigaba lesetanza lapho khona sive silimala sisishiya emhlabeni ngenxa yekusebenziseka kabi kwagesi. Sifuna ukuthi ifundwe bantu bonke labasebenzisa gezi noma ke ama-customers onke agezi, kodwa ikakhulu le ndlela ebhaleke ngayo iyakhona nekuthi ifundwe nangilabancane labasetikolweni. Iyasita-ke ukuthi yelule ilethe imilayeto neteluleko ngekusetshenziswa kahle kwagezi, ikakhulu ukucaphelisana esigabeni sekuphepha. Sithathe lesikhathi-ke ukuthi sikwende lokhu ikakhulu ngoba sesikhathini nyalo la nesimo semvula sesijikile, sicale kuthola timvula nyalo, kodwa kwesinye isikhathi timvula tiye tite nemoya lenemandla lebese seyiwisa emalayini ethu agezi. Kwesikhathi ke nakungaqapheleki sekuba khona kulimala. Sendlula futhi sikhulume esigabeni sekuthi etikhatsini lesiphila kuto kuyanakeka lokuthi bachubeka abantu bayalimala, labanye bayafa ngekuthintsana nensambo tagezi letinemlilo. Lokhu ke asikuthakaseli njengenkampani yemagezi, kuyinhloso yethu emgomeni wokusebenza kwethu ukuthi igezi yasebenziseke ngendlela leletha leltabane kuphepha. Kufundziseka kahle ngebhizinisi yekulima tibhidvo kuyayikhulisa umkhicito kuphindze kukhulise nematfuba etimakethe. Umncintiswano webalimi lababomake ubanjwa njalo ngeminyaka ngenhloso yekukhutsata bomake kanye nensha kutsi ingenele tekulima kutsi kube yintfo labatiphilisa ngayo. Eminyakeni leyengcile nawusacala lo mncintiswano, bomake bebalima tibhidvo letijwayelekile, kodvwa kusukela eminyakeni lembalwa leyendlulile bese kunetingucuko ngaloko labakufuyako noma labakulimile. Baluleka Sikhonze ngumlimi lohlabene eminyakeni wa-2020 luhlangothi lwebantfu labadzala. Uhlala eMdzimba kantsi ulima ema-baby vegetables. Utsi wacala kancane ngengadze lencane, bamsekela bantfu bemmango wase uyabona kutsi akasayine sivumelwano nenkampani iNamboard. Kuyasebenteka la ka-agriculture futhi impilo ikhona la kulimeni, ngoba ngigcine ngabona ukuthi no, sengisukile kuma-baby veg, sale ngicala another enterprises, ngente ema-mushroom, ngenta tingulube, ngenta tinkukhu temacanza, ngente ema-broilers, ngafuya timbuti. Lokusho ukuthi nje bengasho ukuthi singithi nje simaswati naleli lethu sitokhona kulisupplya, kufuna sichubeke sisebente sitimisele kakhulu. Make Sikhonze utsi ngeminyaka wa-2021 utawube sekathengisela titolo letinengi kungasito takuleli kuphela. Kunebantfu lesengibasita lamangweni labasebentako la kimi, ngibone ikhulile, ngibone ngikhona ukuchubeka ngikhicite ngisupply titolo letinengi, ngiphindze futhi ngiyende nale export. Kwanyalo Make Sikhonze unesivumelwano sekusebenzisana nesitolo lesikhulu seSpar. Etindzabeni kubika Lungelele Magagula ngambongwa Dube eMtsimba. Libandla lelibutsa umthelo iEswatini Revenue Authority litsi masinyane kutawuvala kubhadala ngesandla imali yemthelo wemphahla sive lesiyitsengele kutisebenzisela emakhaya emahhekeni, kepha sekutawusebenziswa tindlela tebuchwephesha. Lokhu kuvakele ngemchumanisi kuleli bandla Vusi Dlamini lochazile ukuthi lokhu kubangelwa ukuthi kuyingoti ukuthi emahhovisi abo ahlale nemali lenyenti. Libandla lelibutsa umthelo iEswatini Revenue Authority litsi kusebenzisa tebuchwephesha kubhadala umthelo wemphahla lengena lapha eveni emahhekeni ngiyona ndlela etawukwenta kutsi sive lesingacupheli kutsengisa sisheshe sisitakale. Vusi Dlamini umchumanisi kuleli bandla uyachaza kutsi lolu hlelo lutawusebenta kanjani. Tiningi tindlela tekubhadala. Lesikugcizelela kakhulu ukuthi kubhadala akube kusebenzisa letindlela tesimanje manje, ngoba vele la sesiya khona ngilapho sathi khona ukuthi silive vele asisafuni kuhambisa embili kubhadala ngaloyo cash. So akhona ema speed points, uyakhona ukuthi uswipe, uyakhona futhi nekuthi ubhadale ngehlelo lwa mobile money nangabe ungenisa leto timpahla. Na cash sisamthatha kwanyalo, kepha ke vele sesinawo lama limits kwekuthi nangabe kusho ukuthi leto timpahla utawubhadala umthelo lotawuba ngetulu kwa 1000, vele angeke siyemukele lengetulu kwa 1000, sitawuthatha lengepha loyo 1000. Kusho ukuthi cash sigcina ku 1000 wemalangeni. Akucala umnyaka wemthelo lomu umnyaka wahulumende lomusha next year, vele angeke sisamthatha cash, ngoba sibalekela lokho ukuthi sibhadalisane bo cash, ngoba siyathi ukuthi kubhadalisa bo cash kusibangela tinkinga letinengi. Silive general ukhanza ukuthi kungenteka ukhanza ukuthi ngandlela tsite sekunaloko kuganga lokutsite, noma ke ukhanza ukuthi nalabo labagangako labamba tinkunzi sekugcina kuyendeka lokho. Nasingakhuluma nje ema service centers ethu, vela samthatha cash, sisebenzisa likhadi kuphela ke noma ubhadale ngaleyo online banking. So nalana sigcizelela kona ukuthi vele ngilapho siya khona. So kwanyalo sisemlimithile lo cash, kepha ke vele eminyakeni lotako angeke simthathe. Dlamini ukhuthata sive ukuthi imininingwane yempahla lesiyithengile lesiletha kuleli bandla kube ngilele liciniso, khona bangayotetikhanza sebabhekene nemthetho. Likhasi letebuchwepheshe lalenkampani lichaza kabanti ukuthi yonke impahla lethengwe ngaphandle kwakuleli fanele ibe netimphepha tekuthi le mpahla ibuya kuphi, ibe nemvumo pheceleti i-permit, nekuthi ithengwe ngamalini, kubala kulokunye. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza kaNombi uhlanganiswe nguNelson Ndlangamandla eMbabane. Inhlangano letfutfukisa abantu labasha ngemabhizinisi Junior Achievement itawubamba liviki lekutfutfukisa abantu labasha ngemabhizinisi, kakhulukati labo lesebacedzile etikolweni labangakayi emanyuvesi labafise kucala emabhizinisi, leyatiwa ngele Global Entrepreneurship Week. Siphesihle Mkhonda walenhlangano uthi nalabasetikolweni abakavaleleki kwati kabanti ngaleli viki. Week ikhona evikini lelitako kusukela mhla ka-16 kuya mhla ka-20 November. Global Entrepreneurship Week is celebrated across the world through the Global Entrepreneurship Network le la kaNgwane ihouswe eka Junior Achievement eSwatini. Singu Junior Achievement eSwatini with the Global Entrepreneurship Network lesinayo la eSwatini, sibuke ukuthi sitawube sichubeka sikhulumisana naleti ngcithi lesiniketwe tona letine leti discusswa mhlaba wonke. Mhlawumbe nje kubuyeketa leti ngcithi, sibuke indzaba ye-education, ukuthi singayisebenzisa njani lwati lesinalo ukuthi sisite bosomabhizinisi ukuthi bakhone ukuthuthuka. Sibuke nendzaba ye-inclusion la khona sithi khanza bantu labasha labacedze isikolo batinyembenya ukuthi bangangena kanjani ebhizinisini. Sibuka ke emathuba ukuthi umuntu angayicala njani ibhizinisi lela kakhona angathi khanzi mhlawumbe adzinga ukuthi aze edolobheni. So le inclusion ikhulumisa leto tindzawo leto. Sibuke nendzaba yepolicy. Siyabonga nje ukuthi kaNgwane sesinayo i-youth policy lekhankaswako kulamalanga letawugcine mhlawumbe ingenile ibe ngumthetho, nayo letasigunyata ekuthenini hulumende akasekele phela le mibono yebantwana ukuthi bachubeke babe bosomabhizinisi kuze ukuthi umnotho undlondlobale. Sibuke umbana umlomusha, thina sicalile nje sebenza nalabase primary nalabase high school, siyabakhulumisa, bese kuthi nalaba abacedze isikolo siyabakhulumisa nabo. Lababukele inhlalakahle yetilwane kuleli Eswatini Animal Welfare sebakhuthate bafuyi betinja ukuthi abatinakekele kulesikhathi lapho khona lizinga lekushisa lisetulu, lokufaka ekhathi kutithelela emanti abekwe etindzaweni letinemtfundi. Nkosingiphile Dlamini longulomunye webaphathi ukukhulume loku nakacocisana netinsatheli talomsakato. Landzela kushisa lokusezingeni lelisetulu ehlanzeni, lokushisa kubita ukuthi bantfu bativikele kufaka ekhatsi nemfuyo. Bantfu betilwane labafaka ekhatsi labafuya tinja elibonjeni batsi tinja bayatithelela emanti, kantsi labanye batsi bebangati nekuthi nato tiyawadzinga emanti. Labafuyi bakhulume loku bacocisana nebetindzaba talomsakato. Besicabanga nje ukuthi hayi tinja nje siya mali sitibuka ukuthi hayi tomile, sitithelele nathi sibe singabi nelwati ukuthi hayi tifuna kunathiswa, tifuna lokho nalokho. Letinelibhawu siyatikhelela emanti elisuthu, sititse sikhelela ngemoto, sitithelele tibe nalatibhukusha khona nalatinatha khona. Tiyahlamba nje vele cishe tonke. Longolomunye webaphathi kulababuka inhlalakahle yetilwane eveni, Swaziland Animal Welfare, Nkosingiphile Dlamini, utsi kumcoka kakhulu ukucinisekisa kutsi tinja tinawo emanti. Cela nje siveni ukuthi sinakekele tilwane taso kulokushisa lokukhona, tihlale tinemanti, ikakhulu tilwane letifana netinja tidzinga kuhlala tinemanti la fresh labandzako. Emanti etilwane ahlala emthuntini, angabekwa elangeni. Nayo inja, ngoba letinye tihlala tikhungiwe emaketaneni, bahambe baye emsebentini. Singacela kwekuthi sive simane sitishiye, Nkosi yami, la tibona khona ukuthi titawukhona kufika emthuntini. Dlamini ugcizelele kubafuyi labatifasa ngemaketani tinja kutsi nabaya emsebentini bacinisekise kutsi tikhungelwe lapho titawutfola umtfunti khona. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, Tfombe Ngithemba Shaba ngelibonjeni. Kulesikhathi mbukeli sitawubuka leto letibuya ngaphandle kwelive. Ndvunankulu welive le-Israel Benjamin Netanyahu sowuhalalisele likhethwa lamengameli eveni leMelika Joe Biden nelisekela lakhe Kamala Harris ngekuphumelela elikhethweni. Ndvunankulu welive le-Israel Benjamin Netanyahu sowuhalalisele likhethwa lamengameli lelive leMelika Joe Biden ekuphumeleleni elikhethweni lamengameli. Netanyahu, lowatiwa kakhulu njengemngani wemengameli welive leMelika Donald Trump, uhalalisele likhethwa nelisekela lakhe Kamala Harris kulelinye likhasi langcondvomshina ngelisomvo ekuseni. Uthi Biden ngumngani lomkhulu welive le-Israel, ngakho uyakholwa ukuthi batawusebenzisana kahle bachubeke bacinise ubudlelwane lobukhona kulamave lamabili. Akulokunye likhethwa lamengameli Joe Biden lomuhla kubheke ukuthi letfule libandla labochwepheshe ngekutesayensi nabodokotela labatawusebenta indzaba yemkhuhlane COVID-19. Biden etfula inkhulumo yakhe ngemva kwekutsi kumenyetelwe kutsi nguye lophumelele ekhefeni lamengameli waseMelika, wethembisa sive seMelika kutsi indzaba yemkhuhlane COVID-19 kuletinye tindzaba latathambisa embili. Kungumanje balinganiselwa ngetulu kwetigidzi letilishumi, 10 million, bantfu labatfolakala nemkhuhlane COVID-19 eveni leMelika, kanti balinganiselwa ngetulu kwetinkulungwane letingemakhulu lamabili, 200, bantfu lesebashiyile emhlabeni ngenca yawo lo mkhuhlane kulela live. Kulelibuya eveni leGuinea tithi kulandzela kungavumelani netinsolo tekukhwabanisa emavoti elikhethweni lamengameli welive leGuinea, inkantolo yakulela live seyimemetele kutsi Alpha Conde nguye lophumelele kulolu khetho. Lolu khetho lolabanjwa ngenyanga yeMphala lubone Conde atsatsa kwesitsafu kuba ngumengameli wakulela live. Kuthiwa lo mengameli uphumelele ngemavoti langama-55%, 59%, lapho bekagcudzelene khona newephathi lephikisako Cellou Diallo, lowala kuvumelana lemiphumela yalolu khetho, wagcina afuna ukuthi ingenelwe bemthetho. Nabo labagcine bakhipha sijubo emva kwetinyanga letimbili tekuthi Conde nguye lophumelele kulolu khetho. Noko lesijubo salenkantolo asikahlali kahle kuye Diallo, losole kakhulu emajaji ngekuthi asebentela umuntfu munye, ababeki tifiso tesive embili, baphula netifungo tabo njengebantfu bemtsetfo. Kanti umengameli kubheke ukuthi ahlale ehhovisi iminyaka lesitfupha. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkesiwe Khoza, kanti itfombe titfolakala ka-France 24, DW kanye na-VOA. Mbukeli, kulesikhathi sitawukuya etitolo. Nasibuya, Themkos Mavimbela ubuya netindzaba temidlalo. Kusekhathi impi yekucedza i-HIV kanye namalaleveva. Kubika Sibusiso Ngubane anambongwa Dube kaComintaba kalavumisa. Etindzabeni teSwatini TV nginguLington Gule nginambongwa Dube. Sitemba bye. TV license pay and win competition. Fabulous prizes up for grabs. Don't miss out on the TV license pay and win competition. The competition will run from the 30th of September to 10th November 2020. Prizes include set-top boxes, a TV set, DSTV decoders, cash and IT analysis for a winning business. To enter the competition by the Times of Eswatini, cut out the filled in strip and drop it off at any of the Times offices or upload cut out to https://tvlcom.jelele.com. The competition is open to individuals 18 years and older and businesses too. Entrants must be in possession of devices which are capable of communication or transmitting or recording TV signals. The more the entries meet, the higher the chances of winning. Terms and conditions apply. Phindze ngibingelele ke mbukeli etindzabeni temidlalo. Libito lami nginguThemkosi ngwakaMavimbela, ngidaba ngikulethela tona tindzaba temidlalo. Kapteni we-Acer Sports Academy Bruce Gama uthi indzebe ye-Acer's Open Tournament yalonyaka ikhombe kunyusa lizinga lalomdlalo nakucatsaniswa neminyaka lophelile. Gama uthi labadlali labancane bakuleli bakhombisa ukuthi likusasa lelive kulomdlalo litaba lihle sibili. Gama uvete loku nakudlalwa lendzebe eNational Tennis Center kaLobamba. I-Acer Sports Academy ibambe indzebe ye-Acer's Open yalonyaka engenelwe badlali labahlukahlukene bakuleli, yaphindze yangenelwa nebadlali labachamuka ngaphandle kwelive. Ngikusho kwakapteni we-Acer Sports Academy Bruce Gama, lemidlalo yalonyaka ikhombise kuba nelizinga lelisetulu. So standard in terms of last year nanyalo sinyukile this time around kakhulu. Even last year noma sicala standard besetulu, but this year we have taken a step even further, up. So standard isinyukile vele noma kanjani, and eMaswati nawo ayatshengisa ukuthi cha atimisele because akusafana nakulo mnyaka lophelile. So kancane kancane siyafika khona, sesinawo nema juniors nyalo lasaphambisile impela, which is something lebe sisolo vele siyifuna siMaswati, uyabona, because la ngemuva kwami bekude labantu labakhona labavala leyo gap. So these young guys esebakhona nyalo, they're doing very well. Gama uphindze wakhuthaza abadlali abancane balomdlalo kulendzebe ukuthi bachubeke batimisele emidlalweni wemphebeto. Banalo kakhulu lelitfuba badlali esinabo lokuthi bangasibeka ezingeni nathi bazirepresent. Labadlali labo bancane bana 16, so but leli zinga lesebadlala kulo manje liyathembisa impela. Ngicabanga ukuthi if bachubeka baphushanye batayakhashane kakhulu ngisho nakunami, uyabona. So ngiyajabula lokuthi at least sinayo lemvolele nalezi zafu sale series 1 and 2 and 3 beyisentele kona lokho lokuthi the more siba nema competitions lamaningi, the more labadlali bakhona lokuthi batilungisele kahle bakhona lokucina. Labahambe embili kulendzebe kube nguBenjamin Locke kanye naThabo Ncube basevenda seZimbabwe. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza kanti umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera kaLobamba. Mengameli welicembu leMamelodi Sundowns eNingizimu Afrika Patrice Motsepe sewumemetele ukuthi utawungenela lukhetfo lekuba ngumengameli wenhlangano leyengamele kudlalisa umdlalo webhola eAfrika iCAF. Inhlangano lengamele kudlalisa umdlalo webhola eAfrika iCAF sekubhekeke ukuthi ibambe lukhetfo lamengameli walenhlangano ngenyanga yeNdlovu lenkulu eminyakeni lotako. Labafise kungenela lukhetfo pheceleti ama-candidates kubheke ukuthi bafake ticelo tabo lingakapheli lilanga langalesine kuleli viki. Patrice Motsepe lophethe licembu leMamelodi Sundowns sekuvelile ukuthi naye sewutawungenela lukhetfo lokuba ngumengameli walenhlangano. Labanye labatawungenela lolukhetfo bafaka ekhatsi mengameli wenhlangano yebhola eveni lase-Ivory Coast Jacques Anoma, kantsi namengameli Ahmed ngulomunye lotawuphindza lungenele lolukhetfo. Nangabe Motsepe aphumelela kulolukhetfo kutawudzingeka kutsi ashiye phansi umsebenti wekuba ngumengameli welicembu leMamelodi Sundowns. Endzebeni ye-English Premiership emacembu lamakhulu lokuyi-Liverpool kanye ne-Manchester City adlale ngekulingana ngeligoli linye ngala nangale. I-Arsenal ikhale phansi ku-Aston Villa ngemagoli lamatsatfu ecandzeni. I-Tottenham Hotspurs kanye ne-Leicester City nawo anqobile imidlalo yawo. Lokwente kutsi nyalo iLeicester City ihlale esicongweni ngemaphuzu langu-18 ngemuva kwemidlalo lasiphohlongo. Kulandzela-ke i-Tottenham Hotspurs ngemagoli noma-ke ngemaphuzu langu-17, bese kulandzela i-Liverpool nayo lenemaphuzu langu-17. I-Manchester City yelishumi, lapho khona kulandzela i-Arsenal ibe yel-11. I-Manchester United yona-ke yel-14, kantsi inemaphuzu lalishumi ngemuva kwemidlalo lesithupha. Tindzabeni temidlalo kube yaJemkosi Mavimbela, kantsi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera. Titfombe titfolakale ka-VOA, France 24 na-DW. Awuthi ngaleto-ke tindzaba temidlalo lebesiniphatsele tona-ke, mbukeli. Themkosi, singakahambi, mhlambe asikhulumise na indzaba ya Patrice Motsepe ukuthi sowungenela lolikhetho lwe CAF. Engabe ingakanani indzima la ngayidlala Patrice Motsepe uma angawina lelikhetho, nasibuka emuva ukuthi ebholeni usebenze kangakanani? Neli, singasho ukuthi kumbe siyamkhankasela Motsepe, kepha ke ungumuntu simbonile ku Mamelodi Sundowns akhona lokuthi achube lencola lena ayise lapho khona kufanele ibheke khona. Sibonile iMamelodi Sundowns ithatha inkomishi letiningi angumengameli wayo. Kungimanje nje ku season lephelile eSouth Africa bekumadima, bekungabonakali ukuthi iSundowns itawukhona, kepha nayo khonile ukuthi isho ukuthi sitawuniketa yena, siboleke singisi, le credit sitayinika yena njengamengameli walo leli cembu. Khonile lokuthi baphushe bagcine bancobile, bakhonile ukuthi badlale esigabeni lesikhulu eAfrica, bayiwina nayo iCAF. So angakhona ukuthi athi nakafika naka CAF afike a contribute ibhola yalapha eAfrica siyibone ithuthuka njengoba sibonile nakuMamelodi Sundowns. Na ungabuka emuva, ibhola yase South Africa ikakhulu bekusolo kwatiwa kakhulu iOrlando Pirates nayo iKaizer Chiefs ngamacembu noma ungayaphi latiwako. Kepha iSundowns nayo seyikhonile ukuthi itivete njengelinye lemacembu lamakhulu khona eSouth Africa, so kuyakhombisa ukuthi ke kukhulu langafike akwendele yona iCAF. Sibonge kakhulu, Themkosi, ngetindzaba temidlalo. Maswati lamahle, tingako tindzaba besiniphatsele tona ngensimbi yekucala. Letilandzela leti tingensimbi yesikhombisa. Nisale kahle.